lugod nga paghugop para han pagprogreso han ira baryo nga Inarumbakan. Okay, mga igsuon, so natapos na naton pag-jogging han katapusan han kalsada didi tikadi ha may Inarumbakan. So yana, papakita ko ha iyo, ini hiya, diri ini inagian hin bulldozer, backhoe, kun diri ini mano-mano la nira nagin trabaho. Amo ito kama hinrabaho or kamagsipag didi hit mga trabahador hit sa Inarumbakan. Inarumbakan ini ngatanan, mga mapapansin niyo, it ira ini pagtrabaho, waray ini bulldozer or backhoe nga gamit. Mano-mano la ini. Sugad ko ini ka mga magsipag ngan hinrabaho. Ano man kamo nga oras matatapos? Alas 4? Alas 4:30. Okay, alas 6. Ano kamo nagtikang? Alas 6. Alas 6 nga alas ko may sobrado pa iran 30 minutos. Pero okay la ito kay kanan barangay man la kuno. Very nice, salamat sa Diyos. Okay, okay. Ano, kumusta yana it iyo pagbaktas? Makuri na or diri pa? Diri na. Diri na makuri. Kay ano? Kay karsada na. Ayun. Nadada na, mumuturit ngadto. Oo. Ayun. Mami kala ito, mga estudyante, nuna. Maglagay-lagay ini dinhi, yana, maupayan na. Very nice na.